Hi everybody. Today I'm going to make balloon monkey on the tree. အားလုံးမင်္ဂလာပါဒီနေ့တော့အားလုံးတာလီစောပါမြို့ဒီလေဒီနေ့မြောက်ကလေးတစ်ကောင်ဘယ်လိုပြောရမလဲ monkey on the tree ဗမာလိုတော့မတက်တော့ဘူးအင်္ဂလိပ်လိုလည်းမရဗမာလိုလည်းမရဖြစ်နေ Monkey on the tree ဆိုတာတစ်ပင်ပေါ်ကမြောက်ကလေးတစ်ကောင်ကိုလီပူပေါင်းလေးနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ပြပါမယ်ဒါဘယ်လိုပြောရမလဲတစ်ပင်ပေါ်ကမြောက်ကလေးတစ်ကောင်လုပ်မယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်က260လီပူပေါင်းနှလုံးရယ်160လီပူပေါင်းနှလုံးရယ်ဒါကိုယ့်အကူမှုတ်ပေါ့ဒါတော့ကိုယ့်အကူ pump နဲ့ထိုးလို့ရပါတယ်ဒါတော့360လို့ခေါ်ပါတယ်ဒါတော့တစ်ပင်လုပ်မယ်အစိမ်းကတော့တစ်ပင်ရဲ့ဟိုလုံးမယ်အရွက်တွေပေါ့နော်အကိုင်းခက်တွေလုံးမယ်ပြီးရင် paint color ကတော့မြောက်ကလေးလုံးမယ် so this is brown color going to be tree the green going to be leaf yeah the pink color is going to be monkey so I'm going to start with the 360 maybe like this yeah like this and very easy thing I will show you like crossing or you can start from here like this and like about 10 inches yeah 10 inches and twist it and make a little bit bend and you can make a lot small bubble like 1 2 3 4 5 6 7 yeah like a 7 and twist it together and other side similar same side like this twist it so you can make for your children also easy a little bit bend အင်္ဂါကလေးတွေအတွက်လုပ်ရအောင်ပေးရှာပြပေးပါမယ်ဒါမှလည်းမဟုတ်ဘူးတကယ်လို့စီးပွားရေးဟိုဟာအိမ်မှာဒီလိုတွေမှာဘလုံးပွေးဒီပွေးတွေပေါ့နော်ဇက်ပွေးတွေမှာလိုက်ရောင်းလို့ဆိုရင်လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်လေးလာလို့လည်းရပါတယ်သိရှိနေရှိနေမေးလို့ရပါတယ်ကျွန်တော်ကိုဒါကျွန်တော် YouTube အကောင့်ကိုလာပြီးတော့ subscribe လုပ်ပေးရုံနဲ့ကျွန်တော်အကုန်လုံးကိုတက်နေတဲ့လောက်သင်ပြပေးပါမယ်ပြောပြပေးပါမယ်ကျွန်တော် YouTube Mr. Bo ဘလုံး YouTube channel ကိုလာဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် okay another one 367 same like this and at the end you can pop it or okay one size 7 one size 7 so same yeah this is going to be leaf so now I got 2 so another one I need a same size yeah size တွေကတော့အတူတူပဲဟိုဘက်ဒီဘက်အကုန်လုံး1 2 3 4 5 6 7 okay 7 yeah this is the last one
bend a little bit. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Before 7, you can pop it. Take a little cut with this scissor. And you can type here. This is the tree, yeah? This is tree, made a little bit nicely. I don't know what kind of tree this. Anyway, and you can make you don't need it. This one, just cut it off. Too long. And hide it. Now we got tree, and we're going to make the monkey. Okay, monkey. I'm going to show you quick. So 2 balloon. You just tie it together. Balloon နှလုံးကိုပူးပြီးတော့တေချာချီလိုက်ပါပြီးတော့ just cut it off အစုံလေးကိုဖြတ်လိုက်ပါ you got like this and just make the ear နေရွက်တစ်ခုကိုလုပ်ပါ one ear and about 4 inches together, please. Yeah, other side ear, another ear. Yeah, now hit the top. Same side. And you go like this. This balloon coming back. And go back, doesn't matter, yeah? Now we can do like, oh, the ears came out. So now you got monkey face. And when you got like this, put in the middle together like this and twist it. And the one you don't need it breaking. And this one, twist it. Okay, this is going to be monkey, yeah? Before you make the 2 front leg. A share Lenishon monkey. Yeah? And body, and 2 more, a little bit twist,
Another one. 2 small bubble. Going to be bummed. That pin one, no? Milky pin. And 2 more leg. Now chin it down. And tail. A knee bot. A knee bot. So this is the monkey. I know you can't see monkey easily now, but I had to draw the eyes for the monkey eyes. The monkey eyes. Smiling monkey. Can you see a monkey face now? So after you got the monkey going to climb, yeah, or you can push inside if you got bigger one. Maybe one, and just pull inside. Monkey is not easy to climb. A little monkey, just climb. Now monkey there. Yes. Monkey is there. Anyway, find it. Yeah, this is monkey on the tree. I hope you can make it not difficult for you, for your children. Yeah, make nicely on the end before you get your shy. Just make nicely. I hope they will be so happy. This is a monkey on the tree. Okay. မြောက်ကလေးတစ်ကောင်တစ်ပင်ပေါ်ကမြောက်ကလေးတစ်ကောင်ရပါပြီဒါတွေကိုလေးလာရှင်တဲ့လူတွေကိုကလေးတွေအတွက်လုပ်ပေးမယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒါကျွန်တော်ကိုမေးလို့လေးရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ကျွန်တော် YouTube ကိုလာပြီးတော့လေးလာရပါလို့ကျွန်တော်ဖိတ်ခေါ်ပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် အမျိုးကြီးကိုလည်းကျွန်တော် YouTube channel ကိုလာဖို့ဖိတ်ခေါ်ပါတယ် YouTube channel ကျွန်တော်တို့ရခိုင်ပြည်မှာရှိချောင်းမလေးရှိဖို့ကအခရီးနေရကောက်မကောက် 2G နဲ့ဆိုပြီးသုံးလို့ရဖို့မို့ကျေးဇူးတောင်းပါတယ်အားလုံးကိုလည်း Okay, thank you very much for watching my video. I hope you enjoyed this video. Thank you. Bye bye. Monkey, bye bye. Say mama.